Hello everyone and once again welcome back to my another new video. So, jiro Sep Naga family khan ahi jai ase. They are coming back home. So, moi bishi khushi pa ase, tai bi treatment jai na, like, bhal huina aro wapas ghor te ahibole pare toh. Khushi paise moi, super excited to meet them and Leah and Lina, I was missing them a lot. So, tahan ahi ja toh moi bishi khushi pa ase. And then, aro apni khan la pratna karne tai bi bhal huina ahi ase. To, aro continue enia tai karne pratna te yad kuri thakibi koina koi di ase. Aro tahan ahia piche te dekhabo. So, imna toh gumai na sabi toh. Finally back home. Lina. Leah, Leah toh eman khushi na. Over buga ahishe na. Aya, taila chapal bi sai toh eman cute. Leah, Leah toh moikhan ke bi pahuri jaise. Ha? Lina toh moikhan ke bi pahurishe. Na, Lina na. Lina. Share la. Eldrin na. Eldrin na. Oti le, oti. Hi, sister. Hi, sister. Hi, sister. Bye bye, sister. Bye bye, sister. Bye bye, sister. Oi! Jaise. Eman deri piche te log pais na. Na, Lina na. Aya, sai toh. Moi tai kandi thaishe etu ra. Sugar ra tai la muk te rakhi dishe. Sai na eman buga hoishe. Dimapur te jai na ahe toh na. Na, number 6 bi pahurishe na. Na. Imna toh gumai gumai na ahina punchishe. Na imna na. Notun chapal bukhi ase. Imna, gari sa. Gari sa ro. Imna. Tai. Imna toh gumai gumai na ahina. Mood thik nai na ase. Na imna na. Moi la biscuit koi? Koi? Number 6 la biscuit ani nai na. Na. Wah, Lina toh over buga toh sabi toh. Tai toh eman shock na, Dimapur te buhi na ahe toh. Busti punjia toh over shock hua ase. Sabi toh. Hi, bye bye, sister. Bye bye, sister. Thank you. Camera ke bye bye, sister. Bye bye, sister. Bye bye, sister. Bye bye da. Chu. Bye bye da. Bye bye, sister. Yeah. Bye bye, sister. Bye bye, sister. Bye bye, sister. Bye bye, sister. Tai ji kotha na ko, kali hi kotha kobole start ko. Na, na, na. Journey kaisa hai? Ekta hath te bacha, duita hath te bhi bacha, hath bhi khali nohoi na, ye to kine thaishe. Eman horrible ase. Eman dukh paise aro. Hoile skin khan bi eman buga hoishe, aro eman bhal para punche toh bishi khushi. Isor ke thanks ase. Bishi tai jon ke na duri na hoile bi eman kiba tu nohoi na, bhal para punchishe. Thik ase, khali nin laga bi ghumo. Ghumai jaile to aro bibi duijon to bi ghumai. Moi ghumai jaile tai jon matha ene. After so long, moikhan bi ekjon ekjon ke log paise, to bishi khushi paise. And then Lina to. Nazara change hoi jabo, bua. Tate to olop notun na. Imna, imna to hoise aro. Imna to na. Gumai, gumai na. Dimapur para busti te naibo, naibo koina biya pai nai, to kandi ase busti punchi. Tate rakhi dile bhal ase, imna to. Busti naibo koi patai. Etu to saida busti punchile. Imna. Oku apni jon thaki jabo lage. Kila ahi jaise? Lina to moikhan ke bi pau. Ha? Imna. Bye bye sa. Bye bye sa. Kilu kilu. Bye bye sa. Bye bye, kita bye bye da. Camera ke bye bye sa. Bye bye sa. Hello, bye bye. Bye bye. Bye bye, Jo. Bye bye, Jo. So, bhabi para ani dishe to shirt and half pant suit ase. Eman sundor. Eman sundor ani na dishe. Thank you so much. Moi nishina ase. Over bhal. And then, etu ase rubber khan, aro etu rubber and earring, earring etu bi eman sundor ani dishe. And this one is not for me. This one is for Lina. Na? Kali to moi la vlog te hodai t-shirt, t-shirt hi koi thake na apni khan na to. Kali para to eti buki thakibo hoise. Moi to t-shirt eman bishi ase to, to manu khan to t-shirt eman bishi ase, same same buki ase koi thake o. Moi to t-shirt hi buki thake to na. To manu to enia koi thake. Sa sabi. Sa sabi tala. Wow. Eman sundor. Sa sa. Sa sa to bimar hoina olop chutu ase. Chutu chutu ase. Ui, tala then to eman dangor hoi jaise to. Sabi. Aru etu pants, suit ase. Lagai sabi to kine ase sabo. Suit. Wow. Wow. Thik thak ase na? Wow. Eh, eman sundor sai to. Sala zuri china la. Eh, Lina. Alia ase to. Lia, Lia bi eman khushi pa ase na? Aro sai to etu manu to eman buga hoise. Bye bye. Bye bye. Lina, bye bye. Over hi buga hoise. Lina. Lina. Lina eman khushi. First te to eman shock khai thakise. First ahe to. Na, Lina, na. Na. Kam para anishe, and then moi bhat pakai na rakhi dishe. So, etia pork pakai ase. Lina, bye bye. Lina, bye bye. Lina, bye bye. Bye bye. Lina. Lina, bye bye. Lina, bye bye. Bye bye sa. Bye bye sa. Bye bye. Aya, wape. Bye bye sa. Bye bye. Bye bye. Aya, wape. Bye. New style ara. Bye. Aya, wape. Lia, bye bye. Bye bye. Eh, Lina, bye bye. Bye bye. Lina. Bye bye. Bye. Kinata. Lina, bye bye. Lina. Bye bye. Bye bye, Jessa. Baby, bye bye, Jessa. Asa, bye bye, Jessa. Bye bye, Jessa. Eh? Eh? Lia to eman khushi na. Na, fan on kurisile eman khushi na. Na? Aro Lina bi na. Bye bye, sa. Bye bye, sa. Bye bye, sa. Eh? Eh? Bye bye, Sada. Bye bye, Sada. Hari na ahish na. Dimapur te jai na hari na ahish na. Tai la etu shades to bukhi na chare na chare tai. Etu bukhi na, etu kute tai isla ni supermarket na kute. Na New Market. New Market te. New Market te harish na. Bisari bisari jaise ne manu party khan round kuri. Manu khan tai round kurna taike hasa tai do spec bukina middle te buhina man tharo pra buhi thaise. Na im na na apni la story bi apni la kahani bi olop koi dibo to. Na kine harise koi do. First te. Dimapur jaise koile tai to hero. First te kine harise koi. Dimapur jaise kine hero ase. Hero ase? Dimapur jaile hero. Aro busti te aile? Busti te aile zero. Busti bi ahile zero. To Dimapur jaile? Busti te ahile ma. Aro rebo to. Na half to na. Catapult. To? Half. Ha? Half to sasa. Half to sasa. Half to na. Half. Half to sasa. Half to sasa. Tito na padamanto, padamanto ni to asa. Hoi. To moi karne ki anise apni? Eko ani nai na? Eko ani nai na? Moi biya paise. Biya pai nai la. Biya paise. Kile biya napao, biya paise. Thank you. For watching. For watching. Watching. Thank you. Thank you so much. Much. For watching. Bye bye. Smile kam tare peace just. Tahan bi bhal para ahina punche to moi bishi khushi aro Isor ke bi bishi thanks aro kiman jon tahan ke prayer te hoile bi support kurishe. Thank you so much apni khan ke bi and aji la video to yate khotom kori dibo. So thank you so much guys for watching this video, and if you like this video then please make sure to like, share, subscribe and comment, and I'll see you all in my next video. Bye bye, stay safe and peace.